Gymani Jerry agus tá fáilterú beag clárna seachtainna seo, sé Ellen Titley as Corca a bheits córalum ar a glár seo an ochta. Múnteoid agus scríbneoide balaíir, tá seach mar ágúil níú de go leabhra agus drámaí scríbhtaige, agus freisin bíonn sé scríb píosa an Gaeilge chuile heachtain go Irish Times. An álas am rétain idir se tháinig chluinne Titley an chéadláidíomh. Céad míle fáilteúta, Ellen? Gur fáilterót. Céthe gnáil meú an chéadláidíomh, cecha fada siar agus tá túna an bhfuil le de hínsir rá Titley ar a teocht an áil. Wel, ni bhailm dal si road, ni vínas go cétáistig i haile chénach ma hena hersin, her mahar, ba chócre marnéalacht a bethe, farbád agus a teislen dain, le cálach tráchtáil éigen, agus stop sé gorca gúir éigen a dús na híisi se caite, agus casag ma hena bháir benas cair a chorchaíní fláir, agus fós sé í agus hocaríad ar síos agus is dáilin gur oscail sé bíalan bheog sais chipper dú, beidir gur heachta de chipper mar de sochgur hannig fish and chip shops daar hier in Iesan agus sais bielen bheogar réintli de loch de sráide taifhiir an savai lár chair chorcaí agus is ónna víse nis níor vir san hennig go mér is cuine mé carcilóra. Cuime leta? Is cuine mé fu se bás déring nuair vís 8-9 lína díiseach. Is cuine greibh tattoos fud ráchaise agus fud na live agus de bhí mar bhínig mar néalaigh tá ancarí agus soiad agus rudí an tóta agus nehracha ní agus mar agus réigen go le chuoine eile go mér Ca mar an nach bhacha mé mór an tattoos chosa well péad nach míoch mé breanú warb cos a fear riomh chunig mé chosa na mána ceach go leor. De bhí le héad economis cílim go raibh sin ina hí sa chahéir bhog sa bhailen taon chahéir bhog a bhí goig bétar agus a bhí an trouser beáinín ádaige a chunach san na tatúsá. Is et mar an rudí mar sinna do chuoine seachas éad eile. Agus ráibhrí sin gur a ainéidir agus gur tú seaachnúach go bblianta I mí heisteach san chipper a bhíige ra tú gihé chips agus rudí. Ní rah ceadagum sa le seach se. Bhfuil tá gom aber bhí sa stigán in Iesan tríiste hinn básáil mar do bhair an siopach ceann beidir demlíon in Iesan is. Nuair bhí sim dhé hí náite go dúchtaí Pops Placer. Bin an tainnim a bhíir. Bin an tainnim a bhíir. So héimiisna istachan son cearcailórám go chéile. Agus an go hoban rúnséag sin gar hála don Iesan agus nóin hanig cinálacha nó siopaí in Iesan soch McDonald's a bhaid in Iesan áit a bhaid níos a garí na McDonald's a bhí an Tá sam, se. Sin áte danig de hínsires na Titley. So bhfuil mór an acu le fáil an áiteach ír fud na tír in nniuh go a chluine? Ní dóilm gohfuil sóilm éige gohfuil Titley ortha go gail éigen acu linge líomháin ó réal. Is cuilam nuair a chus chun cónam le lí ar dús hí Titley a bháin in sa leor telefóin ach nuair bhéon gaile acu linge. A chu siar na déanairmh mar is féidir teachtar inis négus a hén díag agus í bhéán seachas mo bhhuitar héin bí taon drám bháin. Agus bhfuil go martin atá sé fé láthir. Bhfuil gúil leis an bhar an macreacht capel seo, bhuach sé an Grand National fadó. Tá mar hálís is col cearan col cuaigur le mé. Well, dearm se gcónaí gur bhéh an capel a bhuaig an rás seachas é héin ach é tá gaile gom le siúd. Jason Titley nach. Jason Titley de bheith siúd. Is garmhach le drethir maithir é. Mar se be. Bhfuil éon aine go déir? Ní leanana go mar dún casa go riamhar mé, mar bhí cónaí ar a súd is sa tuning I limanach agus mar sin dó, mar is ána chuig sé cé gur raibh an taithir agus an chudsmód an chluing gahar chorchaígan an bhíanana go mar a súd cear go leor a chu ségan an dhéag I dimi go limanach ar casa go an bír. A casa a go churas ní fear geabhalach ar a chapel mé ar réintlí cá mar a seachas béir an Grand National agus réistá siúd é bhachtain hosníos a chur cúpla geabhal ar siúd ach istóilm mar a dúirta négan bhí rás ritom a dacha seo mórrán in Iesan. Agus ní rá an geall hí sé an lár bhuach sé rá? Ní a bhéon geall hí go an lár bhuaig sé far ar géir. Ní rá chiim le téine go le do bhacha capel rá. Ní rá tead a léine, ní fearúach mórthú balaíir, bheitha go máile. Ó gur míle má, gur bhíos san áard ar chapel cúplúach sin mar ar son pléisiúach ní dóil ní holóing mé mar ní leir san sime a gom in sa capel a bhanechar seachas beidir í déthe ach sin rud eile ar fad. D'iche? Ja, ó seas féidir capel. Tá sam go féidir, tú fól capel ío? Dé, ó agus beidir gur his nethe th lear na buchas go cén sé na bhíhúnta. A tá seánna bhlastal le fíringe.
Chaite go mit sé an bhfuil sé mar dearann siad tofleniche. Bhfuil ní tá blas an láidir cearciúach tá sé go deas ón héon nó bhlinge agus ábhar Bhfuil se cosú lei sé máteúil stéic nó cinnú. Tá níos láidir na sin nach tá sé go deas do bhling go móra. Mu sé tá. Agus meú maríonn siad capal náiteach íniuh le díal le hí béalan agus. Is tóling go maríonna I ddíortha bhairithe deirtar go sin ní fosa teachtar in áit na san Órap agus an nithir agus go háirithe tá go na tíre go dogann siad na stands ortha is sé gan san na lár na háise go míon le héad sin nán. A socha go háire beidir sena chapel ghfuil ríist bhfuil deirelóg. Chaite go mecha sean chapel Har bheith rain. Déirring go meach ach bhfuil is am chochar sortíos fáró do be. Agus gan áras sin Idir tú cuníine dío? Dihas cunín chumá chéanna, dihas cunín agus bhí tráhíos sa tí ó a bháin agus mar a deir siad má chlúisin sé tugtar le nehead é sa tí, so ní san gar bhí a gomnar bhí man sin. Idir tú éon le eile tímo go hicín mar deara, bhfuil sé Déirring go ré. Éon le na fárí, well, tá sé Dihas choúr stáile ú réigen agus Tesan tugus sú. dihas iad son chumá chéile. Ní do gáí ní bhín tachtú, ní bhím se ag cleachtain na mílanna glánta sa an tá goléir ar fada fadach ach na bhéidir dáin do bhain trílas ru aigen Rudí nóg sin sinnig go dtír. Agus an nóin in san chianir chumá étar chohítar madurí le gin éis catrá ná a hes madura go bhistam riamh. na ligad díag níosach. Ach chhuiil tú go mín siad rá níal an áitechaí. Ó bíon in sa Thailand. Agus cead acu mar. Agus cead go sin íana, agus tá cumán nach chrálacha sin. Má tá éana breanhhar níos tá cá stoppa. Tá chumá stoppan tú raiminn siar an bór mí cheartar bhaid. Cén sort fearóga bhíon Ellen Titley na scorach be go géirí suasí sa gorca? Well, nílas an bhí bhíos ciúhan go leor cheaptas a gnáach ach chusgurí scoilch rísrí agus cláiche rísrí ráscail bhíon aice láimh ní an siúláid denómat fehéómat ón dígagus mar sin agus. Nóin ag an ómsa líana an áteis sin méach sa bhlíon 1960 a cuaig agus a bhrééis sin níor vis a gomsa gnáach níorhah fiorhí an daine í an áteis gnám beidir fethe cuaig fáin géad den ísegrúpa sin. Da bhrí sin agus níor bhéon tógáil frihléideach a gom na éí an tortan ní hé go romar bochtach ní romar sihar go cinnte ach na chinge sin abair níorhah dornáin beagdaine déana háteiste méireachta. Ach sa bhéid sin abair dhéana san go náradíon lead zóga agus a gimmert amánig sa gimmert pelle agus pácha go níospóideach í dráma ína go náradí sin. Déir mé ráthúir cinnte a tú tuairt léocht an áite cinnte fadó nach fearúra mór an maihasa le do láha. Gur sa gleigen, bhain ní úrtú héin na sé gur sa gleigen na bhí chulethórt goach déir an mise go be mar an lasta do láh. Ní tú an bailla chlóthgéil ná prosa dhéana na te. Ní raibh na ar an torsa agus sé trúin scéile ná maithe héin fear céirdad bheit bhí sé úntaach má le haimir agus déach sé ó láha chaise le rud a béanamh agus de chaing móige a cáú leis nó béir gur a choristeachar a bhíach vítí a cepa gur óhas a cáú leis ach níting sé selfachar ná de hitach sé nuas agus ní hé ar dhéana íireach daoch déirn gribh tíú ceirichin do láharm seachas gáláimh agus níta dhéanamh agus dabhrí sin ví a láidir go leor agus déting obair gar a bhíanamh déting falla a leaga beidir na féting ceanna hógáid sin mé. Dabhrí sin dearm se gáí am gur selaigh me céad bliana hinna gáchéad bliana. Gus an cadíannig sem mar ní bhecha bhhanam an torsa fechar mar bhí obair na láha testáil an nuair sin. Dí obair na lábh testáil nuair sin. Beidir go machar dul san aglis ru aigen agus beidir na bech san íúna chachan. Agus cén sór fear ceirde a bhí an tair anú na déananis muid fear ceirde bheith neart ceirde na ige. Cé den na jabban í bhúhí sé dhéana. Well, snasdóir aimimid bechar sé snas a raimiid ar Roscáin agus mar sin agus mar a derm hí sé gobar leis héin agus an son trééis sé feagreint rianta bhí beagán dína gobar do bertnú trúr na cehar agus an nóin hosníd ar sonna do le légaríis ar henig Troscáin í séiristeach ón éantas orpa cum scéal ón chofabal orpach nuair chumar isteachúntaach. Bhí sé gobar leis héna amach go dtí cúpla blion sal bhór sé bás mar binna dhéana segus. Din mac gomunig sé teingehhasan obair bhírsúla. I ben tí sinna bebhí do bháthir. Ben tí bháthir ben go míoch strísháire ar a haig go gánaí ben bhírá agus muinteí an luin agus ceanna sé leabharscrí mé díosan agus leabhar nóraní an luin ar an leabhar san inmóst an bháthir. Cuimre do bháthir. Mar bas baid bheag i gúnta chorcaí beidir 10,000 gáhíle deag an gaiir in eiceile dréan fináin áid i gúan chorcaí le. Agus rá mór an gaiisú le ar a thurscóbar rá tiile agus
Níor bhacht siúr going mé héin mission tééis óige hí haar begáhlín goilení sinna Brian agus tá sé siúd hála Canada le fadan lá agus bhí de fórháin go bairín a fórbás beidir ó nédig nóchan na mar sin. So trúra going bhean. Na gás me de go dín dar leir ball be tú ginseach in fináte necha tú múna scoile dasach bh tú haar leir. A chur ferú imén se a tírsra go minic mar hamploil go Canada go dtí de hod nó lehantí sí an áit chéile. Héin agus de bhean agus de chláán hain mar. Téimiidir lenta sére socha níos minic is ná mar a héimiis mar ar 9 hín clán chaú agus cuaigar buchsel dí a bhí a going agus bhí sé doí an hógan ar lear. A chéimiis chuna Frankin is a ríiste luisna. Bhí me go léirún cé déin tú mar dear. Bhfuil tú ná de lá chair trá brenn mar bhhaige? No níting de lá chahar rá, a méid sin áit be bhainm bheith teistal bearlam agus níting fanhain soccer, aber déting úra chléig gára chléig hort an drag. Bhí me No sinné agus roiing snáb agus mar sin a bearlam bheith well dearing a siúl a bhéting en ú tomáin típin ú féchan rodí níting fannacht soccer ar gomson. A chuid bhór an da feice gom socha bucha bhaintil am chuid ibre chuid bhá agus go bhaithá chuir a léch na pí caiú pí le háireach díanamh hása tapáin ú sa tí ní hegan inna an támar fad a táid na feice gom ceach. Tábal go bhar do chuid agus is meile méid tá dáin mór agus farsing is cin fá na feiceir an da féidir. A tá go leor den áfuil feice gom fós. Agus tá go leor le nísechaid fóschain ar gláir sa dar le fan líine selinn mar se de heile agus be me caiinte tarbálín beg. Sib se sa meile maidan si brúd céna dhéana se Ellen Titley as Corca agus be mu de réis le tiilecóra héis na bhuagraí seo. Sitse 3,000 ama ó hástaigh ar chonneil tá ar an mhór ar an darna eile na smó sa tír a bhfuil cónaí ar. Cie gur talú crocha a smó tá an, tá cónaí ar an eilean réthanga seo is na cianta. Tá ní smó na 500 duine in na gcónaí an. Seo coid da scialta inste ar cheire reiche na bheanna. Blian an áran mhór dé. Céad fáilte beéis ag an gláir córa agus Ellen Titley as Corca a córalum ar a gláir seo an nacht. Lár mu well de óige géirí níos chu tú go scoil chu tú choiste in sin ví tú de bhainteoir scoilú hain bailíart chu tú bhd ó bhhaile nó go Afric. Chumé meach go dtí Nigéir go dtí Nigeria an chiad fost riamh dá raibh gom nuair bhí scór blian d'éis go dtíirech mar bhí tríéis gábhlíon a chahabh gláiste fád agus ní raibh cuasa gábhlíon ag gnám agus carlumm dír mar Macdavéad a hena chuúm agus dír se am láin ur bhí bó i g mar pellin ómánú ó dagan bheith fúnartul chun Africa agus dúirsa go meach agus go leordaí dar hálagum hála sé go seansúil ar gomasan agus mar hála chum rán agus bhí cogur siúil chumarach i lá an chogaigh agus bhí siad idir Biafra agus in Nigéir an cogur carga mar a thug daoine ag an ám sin agus chunig mé go leor nuair a bhí ann chunig mé daoine marú chunig mé Etaláin a sciúrda chunig mé saidúirí dul an mide chunig an bíló le fíring agus binionn dechas ar gacha an tóirtlí mar Stóthaí go bheith dechas an hain. Ó dechas an hain de bheith. Déta sé hús gan trú freisinelin nach bhfuil détra sé scóú chuma. Ó Stóthaí go gan treid bhealach. Bhí achlis ag an ám nírás mar bhí scór blion dís agus ceapan tú déring da mé án in iscoming a bhí scóra. Ceapan tú gur fé le éar a dhéanamh gin dingú agus. Agus dhéana scoúir teisiil chus an ganúlach agus deirm le daoine gros garda Timbuktu mar hompla. Nírobas ánach bhí gar go leor agus isteachchans na cíiltas na dúfairs na foríiseacha a machar na hiáin agus gachéad agus ríis ach ben tú dechas bhó fuidir saona bhí mi sé tegas go na seachtar maidin go dtína héna chlog níiad fa tegas go níos mar bhí sé róhé agus a bhrí sin bhíon chuil an lágam níor feice le déanamh bheith léamh agus bhí sé bhí mé léamh leom go nechóir súil. Cené sé bhíon drama bhí tú bhna. Bhíidir aber de bunin agus meáiles bhí si de dola mútóireacht a bhí íirecht chuig a dhéanamh ag an réaltas cuasaí litreacht a cuasaí deise chorchan céin, a bhrí sin bhí choras meácoléochta go ar choras iúna mútóirí a bhí ann ag an am gcéanna. Bhrí sin bhéidir a gábhlíonn díag agus 8 bliana díag, go béidir sos go dtí fé blion chuidecós, bin chéad fósta bhí go. I me séirí i géad uair go a híal go bhacha tú duine dubh.
De bé chlí socha go béle go bhacha mé is cuiim nar bhí sa bhhanscail cear go leor agus bhí chuig seúntas ar go leordaigh bhí buinte gom leis légiún bhuire mar a bhí go leor go cear ar feag tamil agus bhí sagart mar a hála seún i ggéir sagart deas lách de bethe agus bughine dómh bughine gorm é siúd mar a derm agus blian gur bhéine an tain den óinach bhí siad feice gon sa scanáin ach nar a gáanta go dtí tírsnúir chiaadú néile ghine go dtíine gorm iad agus ar nóin an táile bhíh daine sa goráda go léir mar a chéile níl si léir mar a chéile de ófá láir go bún buil tá sí chohéag súí linge. Tá agus ní mór an daon ar bhealach a buchaile nún dearmid go nígéir ag díiste múna scoile mar chutasará. Ní raibh hí beáin Seansa bhí an gonecha tasán. Well seansa bhí annig hí na missionéirí éan nach chán gan áras a bhrí sin ach forhór na líine tuata mas maiile is gamlis forhór na gáil is sagart a beid sagart nó brathire nó ná réalta a bhrí sin hí beáin daon eile ach níor casach mórráin éan ar casach daoinas gach éon tír eile don hí scatamór Americanach hí géirigh éló ó chugad bhí hí sasannig gáin hí rúsí gáin go daine bhí a choú le harmna na géire agus gachsáiste na Gearmánig da bhrí sin fuair sa dechas idirnáisiúnta. De hala héanaan sin mar dear ar fe blianta fadan na iadidir choiste fáric agus an sin ar eis go corca hí tú de olah le núréilge ó lá bhfuil fáhíle sa séan ru cin sé 5 mlíana a chas mar rolla nú. Tá tú éidirhéas ar núna siúil. Tá mé ar sil cúpla mí sin sin ag dtíar a chaid. Nis cad é seanis an núréilge agus a teanréilge, na hína cholána an réil goháine bhfuil. Well leir lí bháin í lech an téan réil go bháin ach chunáid dáach cadé meisín ama agat as a raibh siar 2,000 blianú 1,000 go le blian agus gailge bheith chaáirteag daoine aber aimsir fáric agus tamil le níosan ní hiic fá focail de so a réigen go dig fá mórránda ach nuair a deir daoine nuachail ceapite gur bí gailgen heimsere fialáthirtánach ní hí sinna gáin a nuachailge siar go dtí an tríú hís díag. Árítar é aber hartar 1,000 chuige ar raig go nuachailge sin. Agus an tuiscintá ná aber na fuireach gramadaí an folklóris mar sin as á roiá sí ar chuig nó 600 blianta hiag fanna daine sin. Bhfuil meas gan amsa agus éitsa a nocht idir teanchailge agus an úréilge agus réilge bhór agus a réilge bhega agus bhfuil le go bán. Well is stocha a ríist a raifá sí agad íon tena réilgus dá gur fá nuachailge ar na hennemocail. Bhís a bheognú bhór cosúla sin cí a haganne fé láthir. An tahrú mór hála sin nílam chun láirta chósaí gramadí ach cuasaí bé an bríthir a dathraigh th ré rodéile ach a chu hebh ó hebh an bhúnach golóra san nuachailge agus sa tenachéilge tá sé annachasúile héile. So bhéitin is éon réilge bháine. Níl rud a beanú chu gar go a chríle de chluine go stainim mar deara. Inéon talile munis chaníaran le a nacht go míte agus go drúileote do chluine a gurtí gailgeart. Well lífi gailechar ar aber mar ní slinge gailach í. Da bhrí sin aber ní féidir bheith gútamáil le hennim nach chur gomasan sí enemitá rinne ná an enemitá rinne go sin bunagus bar an scéile agus duine íireachtaí sa bhhanscoil mar a hálín se gona. Go leordas na hennim nach a sasnach na hennim nach as tíiristeach ba enim nach a gailecha iad gan áras agus gur chuireh béle chuirgás aber chuúrfa fin an só aber enim as an geantar sa macanomire agus a lána tíre hí daine tuairt Montgomery ar sin go chuma an Romcoch nó an hasanchar macanomire bhí ann ach níor bhar sin dúinas is chuir gáinim le chéile mar sin ach an ágásna is ní enim dílis gailge. Agus ní bheith sé cearta agus níl sé ceartach an irid níle sam ní me chará tá ólas má hetsa se bailíirtan is olah marthú. Bhfuil sé cearta bheith chur gailge ar ochla bhfuil sé béla. Nach féidir an réilge chuir, agus nach mechas ag duine ag deoreach sa déine berna be céad hain diggin tú. Well tá go leor is soil gur cheartta íireachta ar réilge chur go leor diggin tú ach braintse chun mar a hógtar na nethe seo isteach sa tanga as go leor an loganim nach am rompla tá siad dán le cuioine na gat agus dá bhrí mar nuair a bhí na gaile teistil fud an dain thugadidir na hennim nach gailge gailecha só ar na háitiní agsúlas tá chuidir dós gan os talamh an éis gur Newfoundland ar raibh sé an riimiis Newfoundland héana stáilm
gur raibh sin ón nó áireachas ón gur bhain sin le fad an lá. Mes tú géalaíon is talhanéis mór an ó híh Newfoundland. No, is rá bhanúsaí agsúla bhí an bhrí sin nó a bíad na Sasannig ón gur John Cabot a fuair é ar son na Sasnach agus ní enam mé bhfuil irid san saolaíocht do buint leis mar fuair do réigs a bhrí sin Newfoundland a bhí air. Ach na gaile bhí dulán ón nachtú hís túsanachtú hís déag a bhí is le fortláige agus chiil chuine locharman taobh sin tír agus talmhad éist mar is éis go bhí chain. Agus seafó diile nach ar na bheith chuidir sína fada ar an béirla mar deara. Bhfuil ggéar bheith áchuir digginn tú. Well, is gur béir a dhéantar na go saolítar aber conas mar a déirfaí na focail seo dá rud gur hena sé chuin an gailge. Nú caiintúir dúchas gailge nábeach irid san de bhéirlige conas mar a déirfaí sin. So buinn go leor sin cuasaí litrathe agus mar sin. Agus ní lánach son. Ach sé rud táchtaína cadú aber an nód bhfuil ehannig daoine ar rud an ósaigh daoine ar agus cadé go déirn daoine cadé nód is nádúra ar deir rud is sceart. Im daoine caiintear sacr mar deara. Manchester. Tuair siad manachanid. Ní mór an céide leis. Agus an sin tá Newcastle gus ní réir mé na fósa tuirte cúisle an nuair. Well, tá bunús éigen le manachan na stáilm cearca leor a gáil siar. Ach ní féidir is rud buile ach aber rud eile fad an albuin mar le henim go dúnéidir glasachú enimid go gailecha it son fad hí lúnta ná ar fe go bhhaid agus tá dí áire deir gur bunús celteach lei sin. Agus an cíar nás Bristol gur Bristow air bin mar a deirtíad. Tá sé brahan sé ar céhí a corn in enim de so an chéadúir gur hangófaigh sí leo. Tá sé ráite, duna cinntear a rácha sé mór ag go lábáistí in áite cinn. Sinné go díirecha. Ní léisa mé héanú héna nachta scéal. Ní léisa mí léon réite gur bhránaí. Léisa mu go prudeile. Scríbneid gon scathú bailile dhearta ó chu leabhra agus bin de físa san Irish Times chuile heachtain. Or an mollanú cáinna vín stún ar a hens tú scríb san Irish Times. Bhfuil déana sprí agus sport, chu fad agus féile me dhéanamh. Ach bhfuil is go an séad a deirtar lom sa dearn bhein chéile le méí dar sí lom bhfuil ní gáchuing éiste leat mar bhín tú pípaireacht agus a pápaireacht leat i gcónaí ar an golún an san agus ní ágain. Ach bhfuil is privléad úntacha bheith hen andach chud smuointe chu síos ar a gomason. Ach is stocha bhfuil sé níos fosa bheith cáine mar bín gachéine tá sí níos fosa bheith cáine a bheith mulla. Ach an chuid tá abair. Smún cáine vín sa bápe. Is sé ach is sonig bhfuil aber aige gomsa ha dearfach go leor le an taile. De finge díar a ceartúirtaghine ar is féidir. Ach in chuine sin mar an fé le spríú sport aigen bhaintas agus béidir gerán aigen chu stachán beidir gur leisún héine sin. Ach is a caiintear chu nachúsaí an taile agus ar cuasaí sport, cuasaí eíine, cuasaí politi a cuasaí rathe. Péad a haganna seacha me cheann nóair a hím síos chuna bheith scrí sinné scrí. Na cuasaí gailge se cheapans me sin nach chuil an le hab bheits an na chéad leile. Well, beidir gur bhééis sin íanana seo tá táirta go godáom. For tú gradan bailíirta in sin tamil siar na bhí gradam in iireachtas gá mronna ar na písaí rinne tú agus ina sin faoi scéal na gailge ó láil mu ar an gailge. Sin óir lána. Bhil séad ná chlár sráid a chláir teilh gáchláir le fíringe a dhéon rosce cólacht círáin chofií an son ar sa spidéal agus chuirmar an chláirsa le chéile ar scéal na gailge agus sin le rá bí an cheiste bheanna tá gailge seo gaintá sí a muoine san scailene agus tá mórrán daoine món san na tuigeann beagna mór rud a be marall ar níhigann sí gur gaige ar fada bhí láirt ar fud na tíre leis na mílte blian agus nos mé rud a bhain ar a bhí mar i glúinmhic nóis mar hopla bhí mar a duine gan aíochta i glúinmhic nóis a chumristeach go machar maidin agus ben an ashí leis tíar a chuúntar tá sibh tagann sachan an chláíanamh i méle láir sí féin gaige as an dúirtí as béle dúirtí well what a clan McNice ever do Irish agus aber ben levéil sin agus ní ceasacht ar an mnaí atáim ná rud a be a sé sin an taineolalas a ghfuil daoine a cheapan gur plotanú gur rudéigen hit an nuas an spéir so ag rudé a bhí a gaine gcónaí agus aber an ghailgetá go gins ní línteart líach írsme don ach sé rud a chuir úntas agus dohúntas áringna ná seoscéal nar hín si réamh agus tá fág TJ Caras an áirih tá RTón le breisigus leichiad bliananis agus fós níor smuoinnig éon duine ar a seo chóscóir an fphobal Níon leis sin do rádamáid bailíirt acha ní mé me agus sul ligamid leit fermór drama agus leabhra bhfuil tú scríb leabhra na lehantí seo freisin ní leis sin méidir scríb a hanaid.
Tása chu me scrí leabhar go deo ach tá a go scríóirí ní lugann siad éon ó rún fé cadé go ddíireachtá scrícha go dtí go míte déach bíoch geala go bhfuilm scríomh í fel láthir. Bei gealagum agus cuimra muidir na titlís na bheith sé do maicriocht ar chapel hí geala. Cearciló. Tá me buchuid gur míle maithe Gur míle maith sé go deas bheith ceint leis. Agus sib sé bailile gur maithe go héin an teachtain se hagann leúna dé be mud lib le chláile. Idir a dálíine is cynnig í héine dína an rud céan agus chean seachtainna bí í caiinte agus a córa agus a rud a beheile go go dé sláintseib ar fad. sé Mícheál Ó Ghluasáin as Killarne a gunda chiaí a bheith am cainsa le Mártín an teachtain se hagann ar córa. sé Anthony Tohill a bheith fi chabadal a nacht ar leichra gael agus tá róise go donna tí san Especial ar Rosnarún. Hoitan. Scuiteach lufa níl clúad faoi hada. Tá sé tuairst na creeps go mar háin sé steach nacht. Marach go bhfuil cuma a cinnt ort ní bheith tú ar an air chorbe.